4,000 go leith ceoltóir, amhránaí agus damhsóir. 1,600 duine ag tabhairt chúnamh. 750,000 cuairteoir. Tá an fhéile Interceltique ar bun i Lorient na Briotáine le beagnach leathchéad bliain. Tá an fhéile anois ar an bhféile Cheilteach is mó ar domhan. An ceol tús agus deireadh an imeachta bliantúil seo a mbíonn suas le 120 taispeántas beo ar siúl ann. Bíonn ceoltóirí ag tarraingt ann ó fud an domhain Cheiltigh chun smaointe a roinnt agus a bheith ag foghlaim óna chéile. Seo agaibh anois sa gclár seo an chuid is fearr den fhéile Interceltique. Caith siar thú féin agus bain sásamh as an gceol seo as Lorient. Is i Lorient atá an bailiú is mó den phobal Cheilteach ar domhan. Agus, ar ndóigh, ní féile Cheilteach ar bith a bheadh ann gan muintir na hÉireann. Agus ag roinnt ár gcultúr ar ár gcairde go léir, na cairde Ceilteacha. Ach tá an-eolas ag muintir na Briotáine ar an chultúr againne agus bhí sé tábhachtach daoine den chaighdeán is airde a thabhairt amach. Tá cuid den bhanna ceoil Jiggy ag dul go Lorient ó bhí siad ina ngasúir. Tá sean-chleachtadh acu ar an bhféile. Seo agaibh iad in éineacht le Rossa taobh amuigh de Taverne Morva. An plúr do cheoltóirí na Breataine Bige atá sa mbanna Pendavig. Ceol traidisiúnta na Breataine Bige a chasann siad ach é faoi thionchar ceol jazz, funk, drum and bass, rap, rock agus pop. Seo iad anois iad, taifeadta beo as Espace Marine le Alban Haven. B'fhéidir go bhfuil a gcuid ceoil casta ag Pendavig anocht ach ní stopann an chraic ag Féile Interceltique. Agus is iomaí oíche go maidin a bhíonns ag na Arcadians. Y a plein de monde autour de moi mais y a juste toi que j'aimerais qui soit là. ça drôle t'aimer autant parce que l'amour m'a jamais donné une chance. Quand tes yeux se posent sur moi, tu vois vraiment puis je sais que tu me briseras pas. Quand tes yeux se posent sur moi, je sais que je suis là. Puis que je suis pas juste une autre fille pour toi. Je n'ai jamais cru aux papillons, même lorsqu'ils volaient en dedans de moi. Leurs ailes se brisaient avec le temps, puis restait rien qu'un vide à chaque fois. Mais avec toi, c'est moi qui vole, tu m'emportes où je ne suis jamais allé. Avec toi, je sais, je vais pas tomber, ça sonne qui t'aime, mais t'es là pour m'attraper. Oh, oh. Quand tes yeux se posent sur moi, tu vois vraiment, puis je sais que tu me briseras pas. Quand tes yeux se posent sur moi, je sais que je suis là. Puis je suis pas juste une autre fille pour toi. Pour toi. T'as juste à me dire comment ça va, puis je sais qu'avec juste ça, tu me manques vraiment. Puis quand je suis dans tes bras, dans le silence, je m'entends ton cœur qui bat, parce que je sais que tu ressens le même sentiment que moi. Ah. Quand tes yeux se posent sur moi, tu vois vraiment, puis je sais que tu me briseras pas. Quand tes yeux se posent sur moi, je sais que je suis là. Ah, je sais que je suis là. Je sais que je suis là. Puis je suis pas juste une autre fille pour toi. Merci. Féile do cheol agus do chultúr na gCeilteach í Féile Interceltique agus ar ndóigh bíonn Éire ina ceartlár i gcónaí. Aisteoir agus amhránaí as an mBreatain Bheag é Ryland Teifi, atá ag cur faoi in Éirinn. Seo agaibh é ag Pailliún na Breataine Bige in éineacht lena bhean Róisín Clancy as an Rinn Ó gCuanach ag casadh Stori Nai nó an Scéal S'Ainne. Wi'n llefen am y dyddiau da Wi'n chwerthin am y dyddiau drwg Wi'n tynnu storis mas o'r dydd Wi'n sychu'r dagre on y mwg Achos hen mae'r dyddiau'n dal i fod Ie, achos hen mae'r dyddiau'n dal i fod Wi'n codi calon yn y gân Wi'n clywed os yr hynaf rai Wi'n dal ar gwen yn dal ar dir Wi'n teimlo creithir fel na mai Achos hen mae'r dyddiau'n dal i fod Ie, achos hen mae'r dyddiau'n dal i fod Am y heddi gyda ti. Am a bhóithrín dall den oíche. Wi'n gweld ei camen ni'n bob dydd Ti a fi a'i heddi ni Wi'n teimlo fory trwli mas Storis newydd yn bob llun achos ew Mae'r dyddiau'n dal i fod Ie, achos ew Mae'r dyddiau'n dal i fod Ie, achos ew Mae'r dyddiau'n dal i fod. Merci. Merci beaucoup. Ní hamháin gur ceiliúradh ar gach ní Ceilteach í an fhéile i Lorient, ach fáiltítear freisin roimh gach cineál stíle is seánra. Don't you know you got to hold on down to the ground? Don't you know there's a place where sweet is the sound, but you suffer only to feel pain. We're deep inside, everyone else is still to blame. Don't you know you got to hold on down to the ground? Don't you know there's a place where sweet is the sound? So on you go, go on your way. It's a lonely road less traveled. I heard you say deep inside, you know the deep. Well, it's easy to make mistakes. I'm blaming the ones who are near. Don't you know it's a feeling? If you listen carefully, you will hear this sweet old melody. It's been there all the time, but you forgot to get right back down to the ground. You must hold on down. Oh, to the dirt and to the ground. You forgot to hold on, hold on. Don't you know you got to hold on down, yeah. Don't you know you got to hold on down, yeah. Ooh, don't all got to hold on. Ym Mhontypridd mae 'nghariad, Ym Mhontypridd mae 'mwriad, Ym Mhontypridd mae'r ferch fach lân, I'w chael o flaen y ffeiriad. Mi hela heddiw un swllt, Mi hela fory ddeu swllt, A chyn y collai'r ferch ei mam, Mi dreiai am y triswllt. Mi glywais lawer caniad, Mi welais lawer bwriad, Mi welais lawer benyw lân, Ond neb mor lân â 'nghariad. Mae mwthyn ger yr afon, Mae gennyf wartheg blethion, Mae gennyf fferm ar lannau Taf, Ond tyred ataf Gwernfro. Glywais lawer caniad, Mi welais lawer bwriad, Mi welais lawer benyw lân, Ond neb mor lân â 'nghariad. Mae mwthyn ger yr afon, Mae gennyf wartheg blethion, Mae gennyf fferm ar lannau Taf, Ond tyred ataf Gwernfro. Ym Mhontypridd. Ei, na Gian Cattolici. Ei, na Gian Cattolitraum. Ei, na Gian Cattolici. Ora madre Ei, na Gian Cattolici. Ei, na Gian Cattolitraum. Cén mhaith féile i gcroí lár na Briotáine mura mbeadh muintir na háite iad féin ann, agus is minic na ceoltóirí is mó le rá i gceol na Briotáine a bheith ar an stáitse sin. Merci. Duine acu sin is ea Yann Tiersen, a bhfuil cáil mhór air mar gheall ar an gceol a chum sé don scannán Amélie. Bhain lán an tí sult as a chuid ceoil san Espace Marine. Not too bad. Been it. Bíonn tús áite ag an gceol i gcónaí ag an bhFéile Interceltique agus bíonn an Bhreatain Bheag láidir i gcónaí ann. Is tráthúil an t-ainm atá ar an mbanna de thriúr seo, Alaw, nó Fonn. Seo againn anois iad ar an ngiotár, an fhidil agus an bosca. Tá an cruitire Catherine Finch as an mBreatain Bheag ag obair go dlúth leis an gceoltóir as an tSeineagáil Seckou Keita le tamall. Ceol clasaiceach an cúlra atá ag Catherine ach níl Sakao in ann ceol a léamh. Ní dhearna siad ach tosaí ceoil is nach iontach álainn an toradh. Meascán den cheol Ceilteach faoi thionchar cheol Iarthar na hAfraice. Ceol ann féin go cinnte. Ag fánaíocht dhuit frí champaí is thithe ósta na féile Interceltique, ní fada go dtiocfaidh tú ar cheoltóirí as Éirinn. Seachtar atá sa mbanna ceoil Skipper's Alley a tháinig le chéile i mBleá Cliath is iad ag súil beocht agus cor nua a chur sa gceol Gaelach. Lámh leis an leaba mbíonn tú do luí. Thógfadh sé tuirse agus pian go mo chroí. 'S a Rí mhór na cruinne fóir orm féin. Tráth chónaíos mo bhaile le dris an tír, éiríonn a ghealach is dealraíonn a ghrian, bíonn ceo meala go ló is go. Cúigear ceoltóirí óga atá sa mbanna Calan a chuireann damhsa steip na Breataine Bige leis an gceol le fuinneamh a chur ann. Measann siad iad féin a bheith ina n-ambasadóirí do cheol traidisiúnta na Breataine Bige ach go bhfuil casadh nó dhó curtha leis.